Грознайы кӕронмӕ бахӕццӕ Цӕцӕны Республикӕйы ленкгӕнӕн федерацийы фыццагдӕртӕ ахӕм номимӕ ӕрыгон ленкгӕнӕг, зӕгъгӕ. Дыууын ӕвдӕм февралӕй дыккӕгӕм мартъимӕ спортивон комплексон бассейны уагъд цыд ерыстӕ. Хайад дзы райстой 20 командӕйы Цӕгат Кавказы федералон зылды алы рӕттӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ дӕр. Ӕрыгон хайадисджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй конкурс цыд серьезон. Иннӕ регионты командӕтӕ дӕр сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мы участвовали в соревнованиях в Грозном в Чечне. Соревнования назывались «Первенство школы плавания «Юный пловец». Мы оттуда привезли 31 золото, 17 серебряных медалей и 11 бронзовых. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕрыгон ленкгӕнджытӕ. Уыдон канд хорз цӕттӕдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма уӕлахизмӕ тырнындзинад дӕр. Цалдӕр боны дӕргъы хайадисджытӕ ерыс кодтой алы хуызты. Алы къорд дӕр тырныдта, цӕмӕй равдыстаид хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн. Уый аудиторийӕн лӕвӕрдта фылдӕр цины ӕнкъарӕнтӕ. Мы хотим выразить благодарность нашим тренерам за такую работу и за то, что они работали с нами столько лет. Такие поездки в другие города мотивируют нас на дальнейшие победы, и это хороший опыт для любого спортсмена. Ерысты кӕрон уӕлахиздзаутӕ райстой майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ. Ацы чемпионат ма ноджыдӕр иу хатт равдыста спортивон царды ахсджиагдзинад. Ӕрыгон спортсменты ног ӕнтыстытӕм разӕнгард кӕнын ӕмӕ фӕсивӕды спорты ацы хуызмӕ бацымыдис кӕнын. Вот 16 будут соревнования, второй этап БАТом, и, наверное, в апреле будут в Кабардино-Балкарской республике тоже соревнования. Чысиаты Динара, Оттаты Альона, информацион рауагъд Абон.